Ani nogo samung kuplung tongna tike. Ani rebam nogo norokni bebak kaisibo kaisana tebodi. Haike ano amjogoi naidi hinui kwplaisa subrayung sawo. Naidi ang nokhani tailam rok phiyogoi hamari sipungoi kwsaroi rode roriya naidi. Ang nini bagay wakrainai kokthorokno damroknai. Haike abo nini hani bwthai bumugrokno dera rwglak. Haike nini barini anggur buphango bwthai thaya onglak hinui phankwrak subrayung sawo. Haike bebak dopharok norokno hamsajak honnai. Tamni hinba norokni ha tongna bagui tongthok ungsuknai hinui kwplaisa subrayung sawo.